Etet. Ini tempat berantem guys. Cek dulu dah. Let's go. Tempat. Bang, ribut kali bang. Mas, Pak, Bapak pasti grow light. Ini lucu banget lagi. Tuh kan grow light. Tuh intimidate lagi, nggak langsung mati nih guys. Take down untungnya. Ini Datrix 30 cok. Ntar gue berubah level berapa ya guys ya. Ntar aja deh berubahinnya guys. Gue mau kesini bro. Memorial Hills. Apa? Oh, jualan ini. Oke, kita kesini dulu ya. Ada apps nih. Ini kota juga guys. Ada Brando. Hah? Ada Brando bro. Wih, potong rambut nih guys. Boleh gak sih kita cut dulu dong, cut and color. Goceng boleh. Coba lihat guys. Oh enggak. It look just about the same as you. You sure know? Jangan, ini botaknya nggak sih guys? Laser cut coba. Honey blonde. Pink lah. Aloy banget, aloy aja. Enggak aloy sih. Ya udah gitu aja, gak usah pakai topi kali bang. Baju guys, baju Cina nih guys. Jing belanjanya belanja ginian cok. Habisnya duit gua.
Atletik tank top anjay. Kayak lebah anjing. Legendary aja, tak pernah ucap hello tapi kau melambai. Harimau, harimau, harimau Malaya. Belilah guys biar kuning banget anjing. Oh, biar seragam aja guys ya. Bisa pakai sendal gak sih guys? Sepatu semua nih. Dah, pink kok warnanya gini guys. Salah. Yang Nora apa ya guys ya? Biar seragam gitu. Baggy orange deh. Habis duit gue buat belanja ginian anjing. Tas. Aduh, tasnya beginian guys. Ini aja biar norak guys. Putih sih cocok ya. Tadi dulu bisa dicopot gak sih guys? Gue nggak mau pakai topi dah. Masa ya topi ya? Udah cukup lah. Gue pengen copot dah topinya. Ajay. Oh, ini kacamata ya guys. Copot aja kali ya, biar kelihatan matanya gitu. Gila. Si ganteng ini. Apa sih kok masih gini aja guys? Salah gua. Bisa nggak pakai baju nggak sih guys? Ya harus. Udah gini. Tampan bener. Let's go. The Big Black John.